Hello, sakantikon rimchaksoa angni video-na. Da·alde aratani gimin rorame roengjok. Da·alde Robibar sal. Soka dipet rorame roengjok, bachi bachi soka. Niangaibo video-kode. Noko dongoba medike rogen arata. Na, papaijok. Salba petenga, da·ora. Da·si pringode mikka wachim. Iba da·o namang emangnade sal rapilskaengaha. Songtangkon napilakjok. Chibaknade re·baa dongjaengna ramarangkon dingtang dake nikjok. Da·osa re·batemangna. Nokrangba, biaprangba, ramarangba dingtangsajok. Dingtang dake ma·sipilja namjok da·ode. Asode songtangko nangade nikan nikpokja, roaba dongja. Lekin songtangkon saoba na·song songko noko rorame nidilbo inode angade brangdilaigen. Asode rorama dongja. Nokoba ian roramoba gipinchi chel·achisa re·angska, songtang noktangode rorama dongtaiskaja. Lekin songtang noktangoba niktokja. Songra dal·ajokna. Mikka waemangnade chibilokra dakaijok ramarangan. Neng·engjok da·ode aiao. Chel·a nang chibokni gipora. Dansa sani nokchi achim. Ambi ma·angni nokchi ina. Ambi ma·ona re·bagijan rujok, da·osa re·bae nitengjok, mande dongama dongjaenggenma. Haida gilja re·angengaro. Ui! Ade! O ade! Ade! Oi ade! Mande dongjama? Mande dongjakonde. Noko mande saksaba dongja. Ambiba gilja re·angenggen. Ade mande re·angba re·angjaenggenma. Nisoaigenok. Sokba sokbajana kangkit. Jal·ik, adeni jal·ik ge·gipoko nirosoaigenok ade. Wow, jal·ik silenga ade, capsicum-ba dongade. Dal·dal tokengjok. Kep, kep, kep. Namengaha. Tokengjok. Noko mande saksaba dongja, dakeming da·ode. Nisoaigenok pulrangko niemingna dongsojanade. Pulrangko nie dongsoengjok. nokona sokbajok. Dakeming da·ode mi bijak song·genok. Salniengjok. Dakeming da·alni video-de iasan ong·aigen. Video-ko nigipa sakantikon mittelbea. Bye bye.